Om Swastiastu. Erwin, Erwin, Erwin. Om Swastiastu. Sira nika? Yang Arinata jak timpal-timpal. Om Swastiastu, Win. Om Swastiastu. Win, payu lakar ngaé PR dialog bahasa Bali? Payu, mriki mangké ngranjing ka jumah tiangé. Oh, nggih. Mriki rarisang malinggih, kanggiang nggih. Nggih. Nggih, antosang malih ajebos nggih. Nggih. Niki rarisang toyané. Nggih, suksma, Win. Engké né Arinata, Adi, Ananda, Agus, ada ide ngaé video basa Bali? Oh, ada, Win. Engkén men sekondén ngaé video, ajaka ngaé dialog malu. Oh, melas to. Oh, nah, Arinata ada ide, cang nulis. Ya, ulangan pentas. Mana ya materinya? Tahu aja materi. Mulai besar. Itu udah dibalik. Masa? Oh. Udah, ada, mana? Kenapa? Yang ada petakon né. Apa? Petakon cici pedan né. Apa petakoné? Apa né ia sambungang magatang? Nawang? Sing. Nawang? Sing. Nawang? Sing. Nawang? Sing. Jawaban to natakang tai belék di pancoran. Sing. Né buin ada petakon né. Apa kayahan déwa tusing dadi kayahin? Ya, ngaca. Wéh, tumbén, tumbén. Nah, yang jani mang takon. Apa anak cerik ngerobak las? Hah? Hah? Sing. Hah? Sing. Hah? Hah? Sing. Kutu. Cang lah pertanyaan kalih. Apa anak cerik ngerik-ngerik ngoyong? Yang nawang. Oh. Nak ngikih. Nah, jani yang mang pertanyaan. Apa anak cerik nyuun tai? Nah? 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 Kudang. Né baang pertanyaan buin abesik aluh né. Apa anak cerik makamben ngebog? Yang nama? Apa? Subiu. Wih, Nah, tiang jani ngelah pertanyaan. Apa? Apa balé gedé matampul abesik? Nawang? Sing. Nawang? Sing. Nawang? Sing. Nawang? Sing. Jawabanné pajeng. Tiang ngelah pertanyaan buin abesik. Apa anak cerik ulung nyaub saput? Tiang nawang. Durén. Wih. Jani tiang ngelah patakon. Apa anak satak maudeng putih konyangan? Hah? Sing. Hah? Sing. Hah? Sing. Hah? Sing. Ambengan. Jani ané aluh baang tiang. Apa mara celepang lemet, mara pesuang kekeh? Oh iya, nawang. Apa? Ngoréng godoh. Éh, jam kuda né? Oh, jam 4.30. Iya, raga nak jam 5 orang nang mulih jam mémé. Ih, saja, patut. Usaha aja bener. Mé, mulih, Mé. Nah, ini. Aku mulih udah, Mé. Mé, aku mulih. Om Swastiastu. Tiang Ketua Kelompok 4, I Komang Erun Wijaya, ring kelas 9B SMP Negeri 1 Manggis. Tiang I Nyoman Aryanata Trima Diksa. Tiang I Madé Ananda Kusuma. Tiang I Kadé Agus Nartawan. Tiang I Putu Adi Martawan. Asapunika kelompok 4 aturang tiang. Kelompok 4 ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.